Ya, voter list along pen parok non-tribal amen kopi apotsi ingthan thereklo, 2016 aningkan pen kachesong parok non-tribal amen ingthan nangji pu anta pachunchedetlo. Tuliram Ronghang CEM akehai kacharipon a-council KAAC labangso akemang chun nangji pu penang an ariso atum Diphu rongsopi along Rengangjang Dongkamukam along karku. KAAC atovar along konglong lasonsi rong asar pen radet churupet pen abatai batai armu kejang songlo bonta plengple lang ya. Yeah. Lasi non athong kachesong lake Karbi lapen Dimasa atovar keng pen sangse pin kedam kachesong. Labangso kachesong lake parok aso amen kangthan lapen hemprek plengdet chokdet ansi sangpo. Kali putangte aningkan ningkan tame chesong verpo chethe dotik anke. Ya, ya. Karbi Anglong lapen Dimasa Inglong tribal atum an ilitum asong dhorom idu ke pleng pen pindet isi akemang aphuthak thivet ningjevet sinang athe la chundet pulotangte ili kadokave anta akorte lapen ilitum abongso. Non ilitum Singdoloi pen vangbomsi dak Rongpangbong nanglelo. Kali Rongjangphong. Rongjangphong, Rongjangphong nanglelo. Amatsi la ilitum abongso atum la liplet, la kachesong do or die pu labangso kachesong alamthe pen alanglitum, ilitum aphan nangpaklang ponji labangke kaheloi, lun heloi pensi alangli non menmen, menmen si labangso alun ke lun-ikdet pu la ketok pen. Ketok pen. Lake aning kiri pensi alangli bang lun pondet pu. Lasi arju pon. Nangmen chethan tha? Nelimen Jirlong Kiri Senar. Jirlong Kiri Senar, oh. Lapu abangke? Nelimen Akai Phangcho. Akai Phangcho. Okay. Anke nelimen ke Atur Kiri Kro. Atur Kiri Kro. Oh, jumisen. Amen ta jumi pikpik. Rongjangphong side lo bo. To ante, to ante itum lun heloi abang chengpon nang. To. Parok amen ingthan serak non. Ya, voter list along pen parok non-tribal amen kopi apotsi ingthan thereklo, 2016 aningkan pen kachesong parok non-tribal amen ingthan nangji pu anta pachunchedetlo. Tuliram Ronghang CEM akehai kacharipon a-council KAAC labangso akemang chun nangji pu penang an ariso atum Diphu rongsopi along Rengangjang Dongkamukam along karku. KAAC atovar along konglong lasonsi rong asar pen radet churupet pen abatai batai armu kejang songlo bonta plengple lang ya. Yeah. Lasi non athong kachesong lake Karbi lapen Dimasa atovar keng pen sangse pin kedam kachesong. Labangso kachesong lake parok aso amen kangthan lapen hemprek plengdet chokdet ansi sangpo. Kali putangte aningkan ningkan tame chesong verpo chethe dotik anke. Ya, ya. Karbi Anglong lapen Dimasa Inglong tribal kedo-an ilitum asong dhorom idu ke pleng chipupe pinpen isi akemang aphuthak thivet ningjevet sinang athe la chundet pulotangte ili kadokave anta jokpetpo.